Wiadomo, to on ma sobie coś do udowodnienia. Zaczynamy od piątki. Jest I piąteczka, walka. i ruszyli. Skraca dystans. Już pierwszy front kick. Oj, Wiewiór, tak jak mówił, tak zrobił. Uderazu próbuje z ciosami, wywiera presję. A trafił prawy! Faktycznie poprawił tę stójkę. Tylko, że Hassan... Przejął nogę. Chciał teraz clinch z Muay Thai, trafić kolanami, nie udało się. Low kick. Tutaj mocny low kick. Ależ Hassan idzie do przodu, bo to on chce właśnie, żeby ze wstecznego walczył Hassi. Wiewiór cały czas napiera, idzie do przodu przed siebie. Kiwa, balansuje. Ale obrotowa! Ale... Piękne obrotowe. Czy to było w krocze? Bo nie byłbym taki pewien. Czy to dobrze wziąłeś? Też nie widziałem. Hassan protestował, pokazując, że to było na brzuch. Wiewiór natomiast pokazuje, że nie, że to było krocze. No, na pewno nie było celowe. Zobaczmy przy półobrotach się zdarza. No nie było to kopnięcie raczej w krocze. Ja myślę, że to mogła być wątroba. I mógł troszeczkę zagrać aktorsko, ale... No właśnie trochę to tak wyglądało, jakby Wiewiór wykorzystał tą decyzję sędziowską. Mogło to być, ale mamy wznowienie walki. Bardzo podoba mi się to, że Wiewiórka cały czas idzie do przodu, bo ale przyjął nas. Bardzo zaskoczony jest Hassan, nie wie za bardzo co zrobić, bo nie dość, że musi się bać obaleń, to jeszcze bać się tych ciosów. Wcześniej to było tak, że to Hassan szedł do przodu, Wiewiór się cofał. Zgadza się. Tak było w tym momencie. Wiewiórka robi dużo uników i idzie cały czas do przodu. Ale szybko się wypompuje w takim stanie. Kolejny front na brzuch. Oj, znowu leży! Oj, to najgorsze, co mogło się zdarzyć dla Hassana! Nie! Nie, wstaje, szybko wstaje. Kontruje próba kopnięcia w głowę, ale zblokowana. I już mamy krew z nosa. Ach, to była naprawdę idealna okazja. Wiewiór nie musiał obalać, nie musiał tracić sił. Potknął się Hassan. Ach, teraz lewy, prawy. Hassan i kopie na wątrobę. Było pod wątrobę. Wiewiórka próbuje pięknie obalić. Broni Hassan. On musi obalić w takim momencie, bo naprawdę, proszę Państwa, mocno czuje to kopnięcie. To było od razu widać. Czuć było ten prąd przepływający po jego ciele. Zabójcie te kopnięcia w wykonaniu Hassana. Oj, znowu pod łokieć. To może być zaraz koniec. Tego się nie da zablokować. Ciosy na wątrobę po prostu powodują totalny paraliż ciała. A wiemy, że Hassi kopie po prostu niesamowicie mocno. Znowu zejście, próba zejścia, złapał nogę, nie? Broni Hassan. Hassan musiał się nauczyć parteru, musiał się nauczyć tych obron obaleń. Spycha głowę w tym momencie, żeby nie... Świetnie to wygląda teraz na jednej ręce, niczym breakdancer. B-boy Hassan. Ale dobrze utrzymuje. Nie pozwala, trzyma tą głowę, żeby nie podszedł wyżej rywal do niego, żeby nie zdobył pozycji. Może. No, ale zdobywa, przechodzi tutaj głowę, góra. Znowu dystansuje, spycha głowę Hassan. I mamy pozycję boczną, jeżeli tylko wyeliminuje nogi. Nie, świetnie, Hassan wrócił i teraz za chwilę będzie mógł zapiąć gardę, najprawdopodobniej. Tak, jeszcze go stopuje tutaj nogami, żeby nie pozwolił wejść w jego dosiad. Cały czas, panowie, pokazują tutaj, jak walczyć w parterze. Wiewiór dopiero pierwsze uderzenie i jest garda w wykonaniu Hassana. Ale jednak dalej to jest niebezpieczna pozycja dla Hassana, bo z góry może uderzać i uderza. Dwa razy trafia i potyka się. Parę sekund do końca. Hassan może próbować jeszcze raz kopnąć na wątrobę. A i na głowę widzieli Państwo teraz. To jest właśnie to, że kiedy wątroba jest już obita, kiedy zawodnik boi się tego, za każdym razem jego ręka leci do dołu, żeby zablokować ewentualne ciosy na wątrobę, bo one są po prostu kończące. A przez to właśnie Hassan podniósł nogę wyżej i o mało high kickiem nie trafił nam tutaj Wiewiórka, a potem już mogłoby nie być co zbierać. No ale zdecydowanie widzimy w tej walce, jeżeli Wiewiór idzie cały czas do przodu i uderza, Hassan nie ma możliwości, cofając się, zadać kopnięcia na głowę. Powtórki. Piękna naprawdę walka w wykonaniu Wiewióra, bo on zaskoczył to taktyką. On miał obalać, on idzie do przodu z ciosami. Naprawdę szapowa dla jego trenera stójki, bo porównując do poprzednich starć Wiewióra jest po prostu kolosalna różnica. Może dalej nie jest najlepiej na świecie, ale różnica jest naprawdę wielka. No to nie był cios w krocze, mimo że zahaczył o te spodenki, zahaczył bardziej o nogę. Ja myślę, że poczuł tutaj mocno kopnięcie na wątrobę. Nie zawsze, nie idealnie kopnąć trzeba w wątrobę, żeby poczuć to. No nie wiem, czy wątroba jednak jest trochę wyżej. Jest wyżej, ale mówię, że nie trzeba idealnie kopnąć wątrobę, żeby ją poczuć. Nieraz tak dostałem tutaj niżej lub na środek brzucha i poczułem tą wątrobę mimo wszystko. Zakrwawiony Kamil Hassan, ale wydaje mi się, że to jednak nie jest jego krew, tylko Wiewióra.
Gotów? Runda Gotów? druga. Fight! I ruszyli. Wiewióra kiwa, znowu uderza. Nie boi się, idzie cały czas do przodu. Atakuje. Cofający się Hasan nie ma możliwości kopać na głowę. I próba obalenia. Złapał nogę. Próbuje obalić. Jest uchwyt, ale nie złapał nogi. 2,5 minuty do końca tej Nie rundy. trzymaj siatki. I Próba obalenie! jest. Posadka, obalenie. Ale Hasan pięknie ucieka. Teraz jak dał się znowu złapać, ale jest garda. Nie może przejść pozycji Wiewiór. Za każdym razem, kiedy tylko próbuje, bo przypomnijmy, najlepszą pozycją właśnie walki w parterze jest trzymanie rywala w gardzie, kiedy zapnie się nogi i uniemożliwia mu się zmianę pozycji oraz zadawanie ciosów. To prawda, uniemożliwia, ale... Oj, czyżby się skręcił? trzymaj Nie siatki. można się skać Nie siatki. trzymaj Czy siatki. będzie skrętówka? Nie trzymaj Skrętówka, siatki, oj, mówię. skrętówki. O, to była kłótnia. Czy będzie można? W końcu Hasan się zgodził. Czy będzie skrętówka? Tu wydaje się, że noga już wyszła, ale Wiewiór dopina. My teraz nie widzimy dokładnie, co się dzieje. kręcić w prawą stronę. Zaraz się może skończyć klepaniem, chociaż na razie nic tu się jeszcze nie dzieje. Wiewiór tylko dobrze kontroluje. Oj, teraz! Czy... Dobrze złapana poniżej pięty noga, ale wycofuje nogę. I jeszcze Ucieka raz. stara patów Hasan. I zaczynamy od samego początku. Hasan już czuł, że to się nie uda, ale przy takim zawodniku jak Wiewiór, który potrafi zrobić coś z niczego, to jeszcze nie było do końca pewne. Chcieliśmy Państwu przypomnieć, że Wiewiór bardzo dobrze specjalizuje się w skrętowych dźwigniach właśnie na nogę. I nie udało się, mimo wszystko się nie To udało. byłaby ironia losu, kiedy Hasan się zgodził w Nie końcu na te trzymaj siatki. skrętówki, który tę Czerwony, nie trzymaj skrętówkę siatki. musiał odklepać. Czerwony. Dobrze, nie gadaj. Co nam za chwilę pokaże Wiewiór? A może Hasan po Czai raz się na kolejny? kolano. I mamy pozycję boczną. Boczna. Rewelacja. Kontrola. No tutaj Cała minuta, proszę Państwa, żeby troszkę skończyć. bezradny Hasan. Już ma przełożoną głowę pod ręką, tak jak chciał dopinać zaraz I trójką uderza. rękoma. Ale do tego jeszcze było kawał drogi. Tutaj bardzo impulsywnie krzyczy cały narożnik Wiewióra, który podpowiada, że ma bić cały czas. Wiewiór Kontroluje, natomiast trzyma, lecz nie uderza. Oj, zaczyna bić, tak, punktuje. próbuje do siadu Wiewiór, nie, jednak zrezygnował. Tutaj cały czas Wiewiór jednak powinien zadawać ciosy, powinien coś robić, bo w tym momencie nie dzieje się wiele. Cały czas Wiewiór, co on tutaj kombinuje? On na pewno myśli nad jakąś dźwignią, ale troszeczkę traci czas. Oczywiście w oczach sędziów prezentuje się dużo lepiej, jednak z pozycji bocznej można wykonać naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Wiewiór próbuje cały czas stabilizować tą pozycję. Powinien Nie, tu jednak głowy, uważaj. uderzać, puszczać, uderzać. No samym trzymaniem nie wygra walki. Na jego minus niestety w Fame MMA nie można uderzać łokciami. No i ma szczęście, bo to była dobra pozycja do bicia łokci. Dzwonek kończy rundę drugą. Którą zdecydowanie wygrywa Wiewiór. A jak Też Państwo tak typowali pierwszą rundę? Chyba, tak mówiąc szczerze, to też Wiewiór. Czyżby historia się powtórzyła i na punkty wygrał właśnie Maksymilian Wiewiórka? Zobaczmy powtórki. Tutaj 2 razy pięknie trafił Hasan, ale Wiewiór wykonuje swoją robotę, swoją grę naprawdę Stawia rewelacyjnie. nogę, wchodzi, idzie cały czas do przodu, nie zatrzymuje się. No a to jest najważniejsze. On wie doskonale, co ma robić. Hasan naprawdę nieźle unika tego parteru, ale Zobacz, jak skrętóweczkę tutaj złapał. pewnych rzeczy nie da się pokonać. Tej zęby królika Baksa tym razem nie pomogły, ale przypomnijmy, że walka w parterze jest wycieńczająca. Wycieńczająca szczególnie dla tych, którzy go nie robili tak dużo w życiu jak parterowcy. No i pytanie, jak Hasi będzie się trzymał w trzeciej rundzie. Na szczęście dla Kamila Hassana on potrafi znokautować jednym uderzeniem i na pewno to by mu się przydało. No właśnie tak jak wspomniałeś, zobaczymy jak z jego tlenem. Na tych plecach dociśnięty przez rywala na pewno stracił dużo tej energii. Zobaczymy, czy będzie miał siłę kopać, no i czy Wiewiór mu na to pozwoli, bo do tej pory cały czas idzie do przodu i uniemożliwia kopnięcia. Cofnij się, Swojemu cofnij się rywalowi. zupełnie. Runda trzecia. Muszę ci odjąć punkt za Ostatnie trzymanie 3 siatki. minuty Jak walki będziesz trzymał jeszcze raz, Maksymiliana dostaniesz minus, 2 Wiewiórki z punkty. Kamilem Hassanem, Coś tam się który stało. jest ukarany punkt jest. jednym Za punktem poprzednią minusowym. akcję. Tylko pytanie, za co? Gotów? Gotów? Fight! Za chwilę postaramy się dowiedzieć dla Państwa. Być może chodziło o to ciągnięcie siatki. Pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy. Markuje kopnięcie Hasan. Wiewiór musi iść do przodu. Oj, mocno teraz już bije Hasan. Widać, że on wie, że nie może wdać się w parter. On wie, że przegrywa tę walkę.
Wiewiór naprawdę prezentuje się dużo lepiej stójkowo niż wcześniej. Jestem w szoku. Zrobił ogromny progres. Te kiwki też robią robotę, widzę, dobrze buja się z lewej do prawej i unika tych ciosów. I cały czas idzie do przodu. Hasan trafia teraz prawym, ale widzicie państwo, on cały czas ucieka, bo on się boi tych obaleń. On się boi tej najmocniejszej płaszczyzny. Już mocno okopał nogę. W tej rundzie co najmniej 3 low kicki na łydkę. A to boli nieprawdopodobnie mocno. Ale Znowu Wiewiór mamy próbę obalenia, ale świetnie jest odpycha obrona. Hasan. Natomiast jest siatka i nie ma gdzie uciekać nogami już. O, Wiewiór ma taki styl, że właśnie on się czepia jak taki rzep. Jego jest bardzo trudno oderwać. On jak się już uprze, Walczy, zobacz, ciągnie to walczy nogi. w pewnym sensie nudno dla rywala, ale metodycznie, bo on w I jest końcu obalenie. dochodzi swojego. Panie i panowie, nie wiem, co by się musiało stać, żeby Kamil Hasan wygrał w tym momencie tę walkę. Mamy pozycję boczną pod siatką. Hasan musi uciec, bo inaczej przegra. Ta runda Patrz, również ręka wykluczona jedna. należy do Wiewióra. Minuta 40. Jakby nogą wykluczył jego rękę, nie miałby się nawet czym bronić w tym momencie. I mógłby Hasan go... ma teraz idealną pozycję do tego, żeby odbić się od siatki i przetoczyć rywala. Dodatkowo minusowy punkt. Kamil Hassi naprawdę to jest 1,5 minuty, żeby cokolwiek zrobić. Jeżeli on nie znokautuje, oj, będzie Próba duszenie. duszenia. Przełożył rękę, rękoma. jest trójkąt rękoma. Co prawda z tej Ale pozycji musiałby- na pewno Hasan mu nie odklepie, musi Musiałby przejść. przejść na drugą stronę, dokładnie. A tam już jest siatka, także nie Więcej przejdzie. pracy, Góra, Ale więcej pracy, czerwony. Spróbował, myślał, że może klepnie. Oczywiście to męczy rywala, oczywiście to powoduje, że ciężej mu wstać. Tutaj próbuje cały czas przechwycić rękę. Może zaraz pokusi się na przykład o Amerykanę albo o Kimurę. Tej Pracujemy, krzyczą kibice, że czerwony, podnieść walkę do pracujemy. góry, ale nie, z pozycji bocznej ta walka absolutnie nie zostanie podniesiona. Kamil Hasan jest w fatalnej dla niego sytuacji. No bez pomysłu Hasan w tej rundzie, w tej walce, no troszeczkę bezradny jest dzisiaj. Pozycja boczna, wykluczona jedna ręka. Próbował przed chwilą wykluczyć również drugą Wiewiór. Zobacz, zupełnie bez pomysłu, nie próbuje się odpychać tymi nogami. Hasan chyba już nie ma siły, a największe szczęście Kamila to jest takie, że Wiewiór nie może uderzać łokciami, bo takie są zasady w Fame MMA. Gdyby było dozwolone uderzanie łokciami, to twarz Hasana nie wyglądałaby teraz zbyt dobrze. I nie odbija się od siatki Kamil. Teraz dopiero, ale to już było raczej odepchnięcie rozpaczy. Panie i panowie, 15 sekund do końca. Zwróć uwagę, tutaj biodra dobrze dopięte, dociśnięte. Naprawdę ciasno trzyma swojego i kontroluje swojego rywala. Wiewiór nie ma jak wyjść, Hasan. No i to będzie koniec tej walki. I po raz kolejny na 99%, nie wiem co by się musiało stać, Maksymilian Wiewiórka pokazuje największy brak Hasana, czyli defensywne zapasy i pokonuje go naprawdę w niezłym stylu. Nie zaryzykował, ale nikt nie kazał mu ryzykować. Zapasy to najlepszy sport pod mieszane sztuki walki pod MMA. No widać brak zadowolenia u Hasana. No i udowodnił swoją wyższość. Po raz drugi w historii Fame MMA wygrywa Wiewiór z Hasanem. Myślę, że trzeciego starcia już nie będzie, bo w poprzednim wygrał, można powiedzieć, ledwo co. No ale dzisiaj znaczna przewaga Wiewióra. Hasan był zupełnie bezradny, nie potrafił, cofając się na wstecznym, zrobić krzywdy swojemu rywalowi. No a Wiewiór dobrze docelowo obalał, kontrolował, bił, uderzał. No i zwycięża tą walkę. Druga decyzja dzisiejszego wieczoru, która wydaje się tylko i wyłącznie formalnością. Jedno, drugie uderzenie. Te uderzenia nie były tutaj mocne, były krótkie, ale cały czas punktował i trafiał swojego rywala. Zapraszamy zawodników do werdyktu. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziowską Maksymilian Wiewiór!